Sithandaze. Babe wethu longcwele ekuseni egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyatithoba Nkosi ekuseni embi kwakho. Sithobela Nkosi livi lakho linemandla. Siyatinikela Nkosi ebuholini bakho. Moya weliciniso. Thatha indzawo ekuseni ukhanyise buso bakho. Usilayele lokusenhlitiyweni yakho egameni likaJesu Kristu. Amen. Sithathe lelithuba sibingelele bafundisi bonke labakhona bomake mfundisi bobabe bomake nalabasha egameni lenkosi yethu Jesu. Hawu lo amen lona niyamva nani. Nasemathuneni bashaya longcono. Siyabingelela emvuselelweni yeconvention egameni laJesu lelinemandla. Sibingelele tikhulumi temhlangano. Ligama laJesu alibonga. Sibingelele nabo organizer balabasha ne convention committee egameni lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Siyatibongela ke kuseni. Bathe mabacela tikhulumi base bacela ukuthi nami ngifakaze. Bashumayeli ngulaba labanye mina ngitofakaza. Ligama laJesu ke alibonge. Ngisindzisiwe nami Jesu ngiyamtsandza. Wayelekelela impilo yami. Ngisesesikolweni. Igama laJesu alibongwe. Ngiyamati Jesu ayisindzisa impilo yami ngihluphekile. Ngisemzabalazweni webusha. Ngisemjakweni lowentiwa ngilabasha. Ligama laJesu alibongwe. Kwefika kukhanya kwasezulwini. Praise the Lord. Kwangifikela kukhanya ngifundza kulesa sikolwa sakashile. Ngakhandza kwekuthi president we-SSF kwakusashiwo njalo ngaleso sikhathi. Kwakunguye sisikhwini longumshumayeli wale convention. Hallelujah. Siyatibongela kuNkulunkulu wasezulwini. Nami bengingathi ukuthi ngiyawufakaza emkhathini webashumayeli labanjengaye ngoba silibonile livangeli alapha esikolweni. Sambona ayiphila impilo emkhathini wabothishela. Nathi uNkulunkulu wasisita safundza lokutsite. Praise the Lord. Ngiyatibongela ke kuNkulunkulu wasezulwini kwekuthi ngikhontile nami nebazalwane kwaze kwefika sikhathi. Muntu lomusha thani kwaze kwafika sikhathi. Ayibongwe inkosi. Nami uNkulunkulu wase uyangiyentela umusa. Wangipha mathandana wami. Ayibongwe inkosi. Ngiyacela nje ukuthi aphakame nje awave isandla kumcoka lokho kakhulu. Praise the Lord. Bantu labasha uyakhonda kuze kufike isikhathi. Awutatateli. Glory to Jesus. Akufuneki ugijima ungene esitibeni ungakafundzeli lokuthi kuhlanjwa njani. Ukufundzela ngekuhlala in his presence. Akhulume tintfo etindlebeni takho. Ingqondo yakho isanguluke. Glory to Jesus. Hallelujah. Yeah, hallelujah. Uyakhonta. Kufika isikhathi uphumele ebaleni. Makufika lesikhathi wenta njani? Uphumele ebaleni. Asithuki nje sikukhandze sowuhamba nemuntu sisole ukuthi ungathi bayathandzana. Akwentiwa kanjalo. Haleluya. Uyakhonta kufika isikhathi. Phumele ebaleni. Mangabe uyinsizwa uye kamfundisi ukuthi mfundisi cishe sekuhlangene spiritually, sekuhlangene mentally, sekuhlangene financially, kuyahlangana. Glory to Jesus, hallelujah. Ngoba labo sisi ninetinsizwa, ngiyanisitha labo sisi, nibobabuka kwekuthi lanhloko bande lokutsite lanhloko akukashiphi. Wajakela emshadweni ungakabi ready, utawukhathala bese awusabanakekeli kahle, so uyasihlupha. Buka makhi, uthi makhi umfundisi akatsandzi kuhlushwa. Glory to Jesus, hallelujah. I-theme yalabasha ithi "Occupy till I come." What a theme! Singayigugudza kuze kuphela umnyaka ngoba ilayishe lokuningi. Mhlawumbe sitawuhlephula lokho lokungahlephuleka, angeke uyicedze yonke ngoba itsintsa tinhlangothi tonke temuntu. Ligama laJesu ke alibonge. Ngiyacela ukuthi ekuseni sifunze livi laNkulunkulu kuyo lencwadzi lena ya Luke chapter 19, verse number 10. Mangaba khona longasifundzela kahle sifike kulo 27, mhlambe lo Matthew 25 14 to 27 yena ngeke simfunze, nalo John 17 mhlambe singamfunza yena, lamanye sitawashiya. Ngiyacela ukuthi sibuke lo Luke chapter 19 verse number 10 kuya ku 27. Luke 19, verse 10. The Son of Man has come to seek out and to give life to those who are lost. Verse 11. At this time, Jesus was getting close to entering Jerusalem. The crowds that followed him were convinced that God's kingdom would fully manifest when Jesus established it in Jerusalem. Verse 12. So he told them this story to change their perspective. Once a wealthy prince left his province to travel to a distant land where he would be crowned king and then return. Before he departed, he summoned his 10 servants together and charged them, "I am entrusting each of you with $50,000 to invest while I am away. Trade with it and put the money to work until I return." Some of his countrymen despised the prince and sent a delegation after him to declare before the royals, "We refuse to let this man rule over us. He will not be our king." Nevertheless, he was crowned king and returned to his land. Then he summoned his 10 servants to see how much each one had earned and what their profits came to. The first one came forward and said, "Master, I took what you gave me and invested it, and it multiplied 10 times." "Splendid! You have done well, my excellent servant. Because you have shown that I can trust you in this small matter, I now grant you authority to rule over 10 cities." The second came and said, "Master, what you have left with me has multiplied five times." His master said, "I also grant you authority in my kingdom over five cities." Another came before the king and said, "Master, Here is the money you entrusted to me. I hid it for safekeeping. You see, I live in fear of you, for everyone knows you are a strict master and impossible to please. You push us for a high return on all that you own, and you always want to gain from someone else's efforts. The king said, "You wicked servant, I will judge you using your own words. If what you said about me is true, that I am a harsh man, pushing you for a high return and wanting gain from others' efforts, why didn't you at least put my money in the bank to earn some interest on it?" The king said to his other servants, "Take the money he has and give it to the faithful servant who multiplied my money 10 times over." "But, master," the other servants objected, "why give it to him? He already has so much." "Yes," replied the king, "but all who have been faithful, I will give even more to them. And for the ones who have nothing, even the little they seem to have, I will take from them. Now, bring all those rebellious enemies of mine who rejected me as their king. Bring them here before me and execute them." Noma sekutheni Nkosi awungiye yekeli wena Jesu noma sekutheni Nkosi wena Jesu ke awungiyekeli wena. Babe wethu longcwele, livi lakho liphefumulelwe nguwe, liphilile, linemandla, libhidlita tinqaba, lephula imisedari yaseLebanon, liphundise timbabala, libhidlita emadvwala. Ekuseni siyathandaza ngegama lika Jesu, lisebenzise to build up every one of us according to your design, according to your purpose. In Jesus' name, amen. Ekuseni enhlitiyweni yami kuhleti lendzaba yekwekutsi Jesu yini injongo noma injongo yaNkulunkulu ngaJesu, ngoba iyembulwa la kulo chapter 19. Chapter 19 uveta sithombe sekuthi Jesu wetelani emhlabeni. Uma ufundza lo verse number 10, liBhayibheli liveta ngalokusebaleni kwekuthi the sole purpose of Christ coming to planet Earth was to save the lost. Glory to Jesus. Uma uyibuka ke le parable Jesu layibekako, uyibeka in view of the purpose uNkulunkulu lamthumela kwekuthi ate uyenda emhlabeni. Ligama la Jesu ke alibongwe. Ligama la Jesu alibongwe. Sitawusheshe siphume masikhona sonke. Glory to Jesus. Ligama la Jesu ngiyacela libongwe. Lendzaba ke lethi occupy, indzaba lethi do business, indzaba lethi trade till I come. Uma uyibuka uyabona ukuthi kahle kahle Jesu ngusomabhizinisi wasezulwini. Glory to Jesus. Ngoba lama parable akhe lawa nalele kuMatthew nalamanye aveta ukuthi uyathanda kubona umkhicito. Glory to Jesus. Uyathanda kubona iproduction. Akavani nemavila. Glory to Jesus. Labasha babinza kangaka. Ngoba ngiyamva lo amen ukuthi ungakuphi. Akavani nemavila. Yawuzabe mkhulu lo amen. Akavani nemavila. Glory to Jesus. Wasindziswa nome bewulivila kufuna ufundze kukhuthala ngoba lo Jesu losowumamukele lo Jesu losowukholwa kuye ufuna iproduction. Glory to Jesus. Now indzaba yekuoccupy, indzaba yekuba in charge, indzaba yekugcwala. Makuthiwa nje you occupy this tent, kusho ukuthi uhlala khona, wengamele lendzawo. Makathi je malithi le parable, "Occupy till I come," Jesu uthi be in charge in this world until I come. Jesu abe in charge. Bekathi makafika endzaweni noma ngabe kunenkinga yesinkwa asikho, amultiply lesinkwa ngoba in charge. Ligama la Jesu alibonga. Makathi kithi be occupy till I come, uthi be in charge till I come to take over. Glory to Jesus. We are to be in charge on his behalf. Hallelujah. Occupy till I come. Noma usesikolweni mntu lomusha, asingakwade esontweni ukuthi usinzile. Abakwadi lapha esikolweni kwekuthi wena sowasitakala. Hayi, ngikhuluma kahle ngoba njengoba ngishito, president wami, thishela wami wesiSwati ulayimbi kwami sisikhwini. Headmaster wake wanginika lithuba. Headmaster wami wetakimi wathi ku morning assembly, wathi sikhonde gule, bekangibida ngagule, sikhonde gule. Ngahamba ngayobakhonda. Glory to Jesus. Ngamemetela Jesu, ngathiwa lapha esikolweni botishela kwekuthi sinzile le ndoda. Ngake ngalingwa ngilomnye tishela, ngethe ngamsho. Ayibongwe inkosi. Abe kulaba labawasha emathawula, uthi ke kimi udweba umhlaba, sewuthi Swaziland ula, uthi ke Yes, Vusi, you are saved. So when you point heaven, where are you pointing? Bahleka la eklasini. Wathi moya ingcwele kimi binza njengathi ushayiswe isitimela, ngoba uyabona uma ushayiswa isitimela angeke uthi nya, uvele nje kuphele kuthi nya. Ngabinza du. Kanti uNkulunkulu tawulungisa iopportunity. Wathi uyangena lo thishela ngalenye ilanga, lomnye umntwana wasukwa ngemafitsi washayeka phasi, bamthatha baya naye staff room. Wathi moya ingcwele balandzele. Mangifika lapha, thishela uhamba embili, labamphethe basemkhathini, ngita ngemuva. Occupy till I come. Glory to Jesus. Wathi moya ingcwele mthandazele. Ngathi kuthishela lo bekahlekisa ngami, ngathi ngicela kuthandaza. Wathi pray, pray. Ngabeka sandla ngegama likaJesu, aphuma emadimoni, ahamba. Umntwana wabuyela eklasini. Kwevakala yena sathi kulala abanye, nibokholwa njengavuzi. Occupy till I come. Be in charge. Don't allow demons to meander and vagabond in your presence. Glory to Jesus. Kufuna ungefika emadimoni athi ukuthi seka in trouble. Here come the terrorist from heaven. Glory to Jesus. a terrorist from heaven against the kingdom of darkness because you are occupying till Jesus comes. Hallelujah. Be in charge. Hallelujah. Hlabelele labalapha emgaqweni, niyahlabelela kamnandzi ngemandla. Ayibongwe inkosi. Qhubekani kakhulu. Lolapha emgaqweni angendluli kalula. Uthi uma uthandaza ekhaya, uthandazela le ministry yakho, uthi, "Nkosi, ngisavula umlomo Jehova. Mina kahle kahle angihlabeli, kuhlabela wena. Ngiphekeletele wena into ohlabela." Glory to Jesus. Hlabelela. Bantu abangathuli nje uhlabelela wena. Occupy till I come. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Sibuka le parable kafishane sithandaze. Jesu kule from verse 9 kuya ku1 emuva. Jesu usindzisa noma ke utshengisa sihawu neluthando kumuntu loyi outcast, Zakewu, lebekaconsiderwa njengemuntu labede ebudlelane naye lalabanye ngoba ungumthelisi. Jesu uveta sithombe ukuthi ndofuna kona lokhu lokuyi outcast. Glory to Jesus. Uma sa asacedzile ngaleyo, uthi vele indvodzana itele lokho. So ubeka le parable to emphasize the ministry lasayendile ngenhla, i-demonstration of God's love, unconditional love. Glory to Jesus. Uma ke abeka le parable, uthi le ndodza leqotho kuthiwa yahamba noma ke lehloniphekile yathi yabita tisebenti tayo. Ngithe mangicabanga lendzaba yekubitwa kwetisebenti, kusho ukuthi tinebudlelwane. Wo Jesu akaniki noma ngibani le assignment, unika laba lanebudlelwane nabo ngoba uyatibita. LiBhayibheli lithi utinika minas, kusho njalo lapha eBhayibhelini. Lelelinye lihumusho lisho lokunye, kodwa kuthiwa cishe imali lengaba yetinyanga letintsatfu. Ngiloyo uyamnika, kuyalingana. Ngiyamangala, ngimangaliswa ukuthi kuyalingana bangitheni, ngiloyo unikwa 1. Ligama la Jesu alibonga. Uthi ke masabanikile, "Occupy till I come." Ngalamanye amagama ubanikile wabuye waba empowerisha kwekuthi be in charge till I come, do business with the treasure lenginike yona until I come. Kuletisebenzi letinye, lesinye sato, ngoba letinye atisaveli kodwa kuvele tintsatfu uma sekubuywa kuletisebenzi, lesekuqala sinikwe naso leli holo la 3 months, sali multiplya up to 10. Le ndoda yayingusomabhizinisi njengalo master wayo. Lo wesibili naye wazabalaza waphuma na 5, noko uyezama. Glory to Jesus. Lo wekugcina kulo, akusiwo wekugcina kulo 10, kodwa wekugcina kulaba labathathu, une attitude. Into lelimata umzalwane ekukhonteni yi-attitude. Glory to Jesus. Uthi master ufuna kuvuna la angakahlanyeli khona. Niyombekela hayi ukuthi uyayeba le mali yalo master, akasilo lisela. Uyayigcina. Ubanjwe ngumoya webitterness. Ngoba letinto latibalako titshengisa ukuthi umbambele emagcubu umaster wakhe. Futhi umviwa ngeattitude le wrong. Kwesibili lanako buvila. Ngoba kulo Matthew 25 ne rebuke ya Jesu yafana nangala kwekuthi, "You wicked and lazy servant." Kusho ukuthi ngalamanye amagama buvila is wickedness in God's kingdom. Nishona phi bantu labasha? Sathi siyefika nje ekhaya akukashanyelwa akukentini solulele. Uyavilapha, uyasihlaza kule kingdom ngoba kuvila is wickedness. Noma nisho ukuthi amen, anginankinga. Glory to Jesus, hallelujah. Buvila is wickedness. Hawu, amen akekho kubazalwane, ngathi bayangithukuthelela. Anginankinga, ngitofakaza bayethu abashumayeli batanithola. Glory to Jesus. Buvila is wickedness. Buvila, ngiyaphinza, is wickedness. Glory to Jesus. Tinsizwa, buvila is wicked. Mangabe uyinsizwa uyavilapha, ungakucabangi kuthatha. Hlala nje uyimbohlo utidlele sinkwa nelitiya. Glory to Jesus, hallelujah. Asifuni usihluphe ngoba lapha likhaya, once washada you must be responsible. Akufuneki ukuthi utobalisela umshadisi uthi umkami uyasebenza mfundisi, imali yakhe angiyiboni, ufuna kuyibona mayendani. Mangabe uyayiletha, praise the Lord, otherwise nguwe, you are responsible kusupporta lelikhaya kuko konke. Nguwe lothi ufuna kuthatha somdzala, asibubone ebudzala bakho. Noma nisho ukuthi amen, ngiyathetha ngokho, ngibuye ngibe ngumshadisi phela. Muntu lomusha loyinsizwa, buvila is wickedness ngoba utasihlupha. Imali yakho angiyiboni mina vele mina ngithele ngedwana mani. Ngibani lo wathi ufuna kuthatha? Ngilosisi noma nguwe? Glory to Jesus. Laziness is wickedness. Tinsizwa, arise and shine, be in charge, work hard. Glory to Jesus. Wemane banifakela abashumayeli bafake mina ngitofakaza. Glory to Jesus, hallelujah. Tinsizwa, nithi ninenswi tinsizwa. Hawu, uzithi khona tinsizwa, tinsizwa. Glory to Jesus, hallelujah. Sathi tinsizwa ziphwaya kehli noma nini, wehla emthoyi abuye enyuke ngci, phelile, full stop. Glory to Jesus, hallelujah. Praise team, abanjele tandla. Hallelujah. Ngiyeta lakini. Praise the Lord, praise the Lord. Occupy till I come. Njengensizwa, ngathi ligcobo libuke nini kulamalanga. Njengensizwa sentele kahle, shisekela kukhonta uNkulunkulu, vutha emoyeni, bonakalisa ama gifts of the Holy Spirit, but siyawucela nemkhicito lophathekako. Hayi lophathekako. Ungangilingisi lenye lijali ladlala ngami. Ngiyalibuta ngithi njengoba utsota uthatha usimile yini lapha nalapha lithi mfundisi konke kukahle kanti usho ngefaith. Uyafika le uyocela ngemlomo. Niyasihlaza manenta kanjalo. Uthi mina ngumzalwane tawubuye ngibuye mani msujaka lungisa kube khona noko lokuphethe. Occupy till I come. Phela vele kunga occupy lento yi laziness. Wa empty handed. Uthi wena I am going by faith. I am trusting God. Lalela, we are all trusting God. And the family is trusting God. But iduty lokufuna uyende ungabhaqi ngaNkulunkulu. Glory to Jesus. How are you, sir? Hallelujah. Praise the Lord. Tindash, how are you, sir? Praise the Lord. Ngivusela insizwa. Occupy till I come. Be in charge. Uhlonipheke njengensizwa. Uhlonipheke ngekuthi ukhuthele. Ekukhonteni uNkulunkulu. Ukhuthele nasekusebenteni. Ligama la Jesu alibonga. Ligama la Jesu alibonga. Uthi ke Jesu kule parable makabuya lo nobleman ubuya uthi buyani ndengilayela ukuthi njengoba bengingekho nenteni. Uyefika wekucala uyabeka ukuthi unginike liholo la 3 months ngalimultiplya nga 10. LiBhayibheli lithi kwathiwa ngekulenhle nalethembekile. Now be in charge of 10 cities. Manzi bomanzini babe ngu-10 nguwe meya lomkhulu uphethe leli dolobha lakaManzini neMbabane neJozi nePitoli neCape Town azabe ngu-10. You are in charge ngoba wethembeke kulokuncane. Before you can reign with Jesus, you must prove faithfulness in occupying this world by his gospel. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ngoba siyawubusa kanye naye, sibuse tive temhlaba. Ngeke sibuse mangabe asithathi kubusa manje. Asibuseni manje tokhona kubusa nakusasa. Igama la Jesu alibonga. Kwefika wesibili waletha 5 lokhu lebeyanikwe kona kunye sokumultiply nga-5 kwathiwa nawe sisenti lesihle be in charge of five cities. Haleluya. Uyabona ukuthi lo muntu wengamele emadolobha langaka bahola phela abaphethe emadolobha hayi kancane. So imagine mangabe uphethe 10 wemadolobha uhola ngala kaManzini uhole eJozi uhole ePitoli uhole eCape Town solo nguwe umunye unikwe ngulomphathi kwekuthi be in charge ngoba wethembekile. Kwefika ke lelivila wefika ini awulefika nelivila nathi livila uyabona master wena ngiyakwati ungumuntu lolukhuni ngibone ukuthi angikubekele kahle liphasela lakho ngikhone kubuye ngikunike liphasela lakho njengoba linjalo. Uthi ke master wena ngitakwehlulela ngalamava akho. Thatha. Hani kuye leli linye nilinike lona 10. 1 uyemukwa, 2 uyalahlwa. Akangameli usho i-township, angisho lidolobha, sengisho kwemalokishi. Akangameli usho lokishi, akabi nangimangwana. Niyangiva na? Uvele uyalahlwa. Emavila akafunakali kulombuso wasezulwini. Glory to Jesus, glory to Jesus. Emavila akafuneki kulombuso wasezulwini. Emavila laphinza emasokisi, aphindze nema-anda makaya esikolweni, njengaloku kungena busika nje. Lelisokisi liyabanjwa, lithiwe ngci, ubanjwa lelisokisi before ligcokwe ngoba selomile. Liyelulwa nathula kangaka. Glory to Jesus. Emavila akafunakali njengensizwa. Phila impilo le straight, ubuye uphila impilo le clean, ungabi insizwa lengatholakali noma likhehlana noma insizwa. Phila ube straight, uayine libhuluko lakho noma ngabe linye. Mina ngiyafakaza, anginankinga ngoba akusilo lihlazo leli. Nganginelibhuluko lesikolo leli grey, mfundisi, lengiya ngalo esikolweni, ngiphindze ngiye ngalo esontweni. Li-clean nje, liya-ayinwa kuphela, but ngeke ubone ukuthi linye lisesikolweni, lisesontweni. Cleanliness. Glory to Jesus. Cleanliness. Nkulunkulu indlela laka clean ngayo baka Israel bekabayale wathi mangabe kwenteka sekukhona lofuna kukwenta, uyabona, ufuna kukhokha ngale ngemuva, njengoba sibekelwe tindlu tekukhokha ngale ngemuva, bekathi gubha phasi ufake lento yakho umbonye. Angifuni manginivakashele ebusuku ngikhandze kungcola. Just imagine ke ekamelweni lakho. Lamanye amakawosi akulela kona, lishethi lila, libhuluko lilena. Ena unankinga utshela ukuthi hayi, kulokuthi ngisengakashadi. Ungashada kutawendekani? Ucabanga ukuthi kushada noma kutele kutawubuthana netimpahla lamva kwakho ngathi ungumntwana. Glory to Jesus, glory to Jesus. Occupy till I come. Impilo yakho ayibe organized in the spirit, ibe organized physical, ubonakale ukuthi ungumzalwane lo representa Kristu. Bangathi bantu labangakholwa kuthiwe bangcono kunawe ukholwa. Occupy till I come. Glory to Jesus. Ngicela sifunze John, sitothandaza. John 17 verse 4. John 17 verse 4. John 17, verse 4. I have glorified you on earth by faithfully doing everything you've told me to do. Glory to Jesus. Ngicela ongasifundzela ngesiSwati noma ngesiZulu. John 17 verse 4. Babe, Ngikudvumisile eveni ngekucedzela umsebenti lowanginika wona kutsi ngiwente. Praise the Lord. Ngikudvumisile ngekucedzela ini? Umsebenzi. Kulombuso wasezulwini kuyasetshentwa. Glory to Jesus. Kulombuso wasezulwini siyasebenta. Umthandazo, prayer, ungumsebenzi. Ngiko ebandleni inkonzo lengathi iyahluphekela ngileye mthandazo. Ngiyevakala na? Inkonzo lengathi iyahluphekela yini, bazalwane? Bangaba banengi kangaka abazalwane ebandleni, but makuthiwa kuyiwe emthandazweni wa Monday, ubakhanze sebalana kuphela, bonke labanye babambekile. Why? Umthandazo ngumsebenzi. Ngiko kungasilula ukuthandaza, because umthandazo umsebenzi. Glory to Jesus, glory to Jesus. Uthi Jesu, "Babe, ngikudumisile ngekuqedzela umsebenzi lowanginika wona. Babe, ngikudumisile. I have occupied till my time ends." Glory to Jesus. Sibindi sekuthi je uNkulunkulu, lokhu loba unginike kona ngiqedzile. Ayibongwe inkosi. Sineke sinensayeya, uNkulunkulu ngathi uyawusihlulela nangababebhengu, athi babebhengu wathi sekahamba wathi, "Ngikuqedile okwami, sekuyosala ngakuwe." Abe sure kwekuthi yakhe inzima iphelile and it's going to the Lord.